Tugad mag-inom. Pero di makainom. Hop. Ading usa. Hop. Ano ring? Hop. Pwede ka makainom man. Sige, apo yan. Kay mga lakat pakbukas. Oo, sige. Salamat ha. Sige. Eh. Mas, wari mo nakagiginom adahak. Mami nga. Oh, ading usa. Ano man ling? Uy. Tagay kita. Nabiyay pa ko. Oh, Nakapili. liwatan. Oh, sige. Salamat ala. Magawari man. Wari man nakiginom magpapanghap. Ito na rin kay baga. Wari man nakiginom. Halang kulit tagay na. Ay, tumbol ko gina. Ito maginiha kay magana. Yan. Yun. Bari man biyaya na. Kaya kuhan na. Bari ko lakat bukas. Biyaya. Ito dahil yung kita